nele niso baido long ke bang abang ke ningi chithi do athi ningi chithi abang ke kopilo alang li abang ke claim ke dam punon non ka chingki ka chithan punon a disciplinary mio lapen alang li behave lapen ka do ka ve tami mesen tami ala kolong ningi chithi bang ke ka do ka ve discipline bendang lo ka do ka ve apen tami ningi chithi avdesi baido pan nitum nang chitong ka chingki ka chithan pen ke alang li than li jungjung ki study dam bang ke alang li mane mentality pendang lo ka do ka ve akimat ha psychology pendang lo a behave pendang lo ka do ka ve tami militami siningi chithi do alang paning chithi do lapen alang li haiji lapen alang li klong confident do la sini alang li tami nang chomri lo la sini alang li long tami karjap din bansi mili chibor ipon lo अच्छा रात फन कता mang hu fan ma mate dhonsuri long karbi abut ki thak dun je fan si alang li election ka chepate dun pusi puji nang to nili tum kidam tang pen ka hok lo jum claim lo tami eldrin pator hang tum pen ta nili kidam tang polo mission ave alang li vision alang li aim and object target ni tum han thang da clear persona pipe election thur ji masin tum nang kon toilo dun toilo pusi gari pen nang ton toilo nang thok lo lam ni lo bang ji lo tani tum han tibul tok ave round table ave discussion ave conversation ave hang afulo mane exhibition ave mane ni tum ta ke mang hundon lo alang fan arju tame la pula ben po nang than the la si halabang so atiri pini tum kilong le pensi ni tame ni ningi chithi avi pensi gewang lo alang bang tang te eldrin pator ko an avut long je alang nang tum ka chinyate eldrin pator ta long lipin pugani puthek the long lipin puthek the tame erong ni tum kidam along tame ki ong nei meeting chitong lo long bang thong kep bang koi mane long 15 jon bang koi la si hisab ete 200 300 400 bag long thai jal pena ki ong bang kini tumpu deke athia nutin mai meeting lo nang dun lei phana ki jok et nang matha et jipu la kali ni ri thurnon ma jok le thurnon tami laki isia rong long tami ni phana jok et galang da isia meeting long meeting dak bang haroi sing lo tami ni phanang nang jok et jipu galang tami akha thai wi laki lasila bang ke calculation bang ni anang pithai theda thai tami la an abhut ki lohi pamang galang yawi mane laso bang ke la pulo je alang li ni phanang pon lon ni alang li tame mane spokesperson hada ke alang tumi ni phan pulo mati lamjai sap ko buni lamjai sap ko binom dani pe tame alang long tame ki thek an kiri an ni ke chini ni nga klong pan ke dhon surya ra phan than pere dolo laso ke thane pare masyalang tame huti siga ni nang ke thelo lam ka do ka ve ke ni tum ta clear fe isia meeting dorote isia janda te hi ke dam nang ji jen ke introduction ni no pol open m object the meeting laso clarification po laso abuji than bang dulu asiki simana long ke ni tame lam ke pinang meeting long ke ni si clarification lam ke rat aphane than ki mum dulu nanai nang pon nili phan nang chak dulu la pon son soni ki simana ke ni non la malin hotel ni di hotel mati bos nang pipo ta nang chak lo ala son ji ko ta nang chak lo la pen mo hai det ti nang chak lo la pen tangka puisa tame mo do polo son long ji pata dulu he em pen hai hu dulu he kita me la hai a contribution da me apio in ting rimong lo yo mane apio in ting rimong lo masini tum ta me suni je thipen akabi masini tum ta chika guna ko ini tum ta nang important ya system si mane claim non bom lo ta aphi bang nang pangkre bi system hi mane muni thake isi psychology ke matha pen ke lang mata ke chini de asila tum ta me alang lo chika guna ko ako lang jongsi ni tum han kedam tengani meta nang pon pi de jobordasti ni tum dun de itum jobordast ko pilo lang long ke dun anji ni tum lang long ko pilo ke claim non anji lang nang ti nang dun nang ni bete ni tum lang long dun reta mi ko pilo tami lang si important na si tin dun tum important na athini tung lu ma jong munit ke etami ni ta lami thei ba ke thanu thai rat det phan lami thei thini lang galang no ke chirap dun lo anta lami thei thini ke ningi na ke chirap dun lo palam si chirap dun la he tami lang a phi bang ke ni phanda important wi ong masini ta important en idel lo athini tung lu ma jong munit tami pinang arong ke Ciklo jon dunia an ke ni tum pinarong di masa hok adivasi along lapen kupine ke karbi arong tanjung dam no la solam ma ke chithan he jungjung la ta kadra ta tum chithan la da ka tum ta hala so bruwai tum ta pine le he chithan he tami alang long pen ko an close ne relationship ko an dunia bini la bang ta itum kwai dak penga la bang kini tuman nang pakliar ji jelang he tami alang jungjung chema thala pen apur sini tumhan sin notification sana chipi ya subsub ke dolo hai to wai dak ahok plus bugala ke tumta dulong elang chipi dulong elang la pen pinilong elang la bangke prangsi nili kaching hom nei dhon surya rat karbi dimasa adivasi kuki boro garo adok kabe hanta meni di
ninga klong pen nang tumhan suri surya kadom nang pajolo kadom nasipini ni tum lada kecingki kecethan mande ni tum light kewang nang kok alam the ke lapan lo kidam tang ciklo jon jonia prang ni tum non kewang GMEC kilik dhonsuri 99 ang kang along itudon G Elvin Pator alang lilong pen itu maprang bata ini jirpijir puason itu cicini cetek pen itu cinti cetan bom lo la pen itu mondulita me sivet la sialang listame non kewang GMEC kilik 99 dhonsuri long kini kita arjab dunji walang ni tum han cetan cimumsi ni tum tame alang listame ni tum long cerab dun tha pun itu han hang ponsi ni alang itu long cerab dun lo alang lilong cerab dun itu ciklo jon joni alo lapen nitum konasi ke dama ke doma la ke dhonsuri arat kado kabe nitum manang cini lablo nitum konasi meeting ke doma ko pisi ke lam ke ninje ma lapen nitum hadak alang li ko pisa ke rap ma ke pajir ma la ke nitum ma cini lo dhonsuri arat nitum ke dam rapet arat nitum hadak klem rapet atum anta ni manang cini pe me la ke stami sining duk me alam ke dam tang nini prang ni phan alang tum hoi pen nitum hanang ar boklo athi alang nitum ke dhonsuri munit kali lumba jonga munit lapen alang li ni tumhan ki pu alam na pohen lo alang tum voter ID ta ave lapen alang tumhan thang avilu ta ave sing tumhan pulo ante ni tum alang li tame dak di purong supilong ke do ke ningkan potrok ma at least ningkan ke pak sidola la dak arong ke rong kimi lake kipri ki seng along le ka do ka bida chini lo asi alang li ta voter list ke dunia vini la banga chini ne dalo ni tum ta hin damde ko antong voter list ke dunia ka vini lake alang tum na chini lo la sinili tumhan ke kidam tangani tame alang nili phanang chini nili bangke dak lumba jong amunit voter ID dak sido nige war number 9 amunit alang nili phanang chini peme la pene tum claim rap toy amunit am tat me nang chini tame nili alang long akachirap dun ke dhonsuri arat akisum kidam tangning kan ko anane akisum akidu peni tame asapak rap dun thegi mene nilami thege ningji pen asap ko alang tumhan tame isi alang long kachirap dun pen alang limo hide pen aki jok longji mine pansini tame claim dun lo stame a claim dun ong a phi alang li mission bang ke ni tuman thang natan nang paklang the alang li ku pi pen dong ke thur ni ku pi dong ke claim ne ku pi dong ke dam ne la son sini tuman tame jore chokai pen sitam nang thang nang pari kon bom lo tamang hu pot kon bom lo la si ni tum tame isi ning ke the ka ve pen si alang ni long penta chiknang chikadu nang kok lo la si dhonsuri arat tum manghunu nang ne tum pini go pisi ke wang joima ko pima pagani tum ke wang ke isi ning ke chithe ka we pensi tum ke wang lo the ning ke chithe jong si ave pute theng pi le chu i lok ta me a the pa the the theng pi a the cholong le theng pi pute nili e re sita me la phan a lom pi re tame theklu or re tame gobor pi re tame la ke ale ave lo nili phan thang nata labang so theng pi nili phan ke rabji a the ke cholong ji ke chu jolong ji phan ave la sialang tame matha pe menang ji nili phan asan sonante nang ani season nang ke nakarbo ke nili tumban jong si thang not a value of vacation ave nili yong si thang na thek them ne te ni phan bread media hang nang ne lo rat phan pachini thu nang ne lo non ke rat phan pachini thu la ke rat tu na ju pre lo nang le tum ko pc ke chikak don lo ko pc ke dam hal bang so alam ke ni tum ta anutin a phan ke arong tin phan ke ta clarification ti pinang kok lo ko pc ke dam ko pima ke ni tum ta me isi ning ke the ka ve pensi tum alang to alang long pen kachika don lo la sikunasi ning ke the ma alang long sini tum tame ni tum da claim dam pa duk du nang ko athini tum tame ning ke the thai ve ko son lo claim di la si kumnasi ning ke the ma future phan la pen kireng ja phan pen mo kirap kolong ja phan sini tum da claim don lo pen khe phan ta pa du nang ne itum kar bia khe phan ta pa jok wan phan si claim nang ji pen majok le claim ni thorin tame claim ki dam mission nang ji thi tum kar bi yang cepa curai ta le ave arleng hajan mi chong thure ta le ave ki dub dera tum ki lak dera tum alang tum ke ningkan phong bong pen ning ke the ke non jun tarik 8 tarik ar ek din velo labang sor ni aruri mot poi jo e hong ke jok halo la tum aning ke the ke biji dak philar le la ta han lo lasi matha primesi rata tum tame nang tum ingwai jun pe menang ji nona hot ke kangprung kang sai nang ya polo lasi minit tum alang long ning ke the ka videt pana jok nang tum tame ning ke the ka vidun det aja ji aphan sini tum nang tum ri lo atheme minit tum ke aphi ki dun pri tum lo iklem ke dam dun tum lo tani tum has tame important na pitu det alang dhonsuri ko 19 nong amnya ke bangsuri ko thongke amnya si ke control nai alang long claim dun amnya te tuhan bang thongke bang koi thongke tuhan jong si la tuhan chilang ban the chinom ma the pute dhonsuri rat
18 19 30 20 30 30 apan alang li ko son si ke thang ke pari pon thek ko ko son si ke alang le ka jing hon pon thek ko nitum ke klem ra pet atum han ile tuman si belek nang ke matha inut phan tilang pon bong inut matha pon bong ko son lo la son dak taksi nang li tum rat det atum matami nang tum tuning ri lo nitum ke wang athe ke kupilo nang tum light media long lang tuan thek long ji nitum ke wang ke nitum alang long ke thir thidet atheng piason mani ke thir thidet mo kandidat ason si mandun dasi nitum tame nang tum long pen wang jilo la sinang litum kadok ko bida manghudun rinon nang tum dhon suri rat phane chinghon pik la pen dhon suri rat phane ning nang chithe pik pen dhon suri rat ni gak ani sibe aklai sibe ni kini pe me la sikidam tang nili ko pini nang tum along me meeting dolong nili ke than ke chok chi kili data nang tum ni phana nang chinilo la sinang litum ni phana ma thano la sin nili ko pima ko sonma nili nang chhum ri thuji nang tum mane nang chinghon pik nang tum ma hok pet athil me election ke ningkan phoben batai sivet india constitutional law long ke tok aron ke lamang sunikan pholong nang tum yong si chong ingkrum non thek thing chap dun thek thi chilang non thek thi nang tum yong si lamang so apia lo patini dun de pa me pote mo ke tum ke oi supra yang thor oi supra kang thin ga le velo mo api ke tum rongmana me ga chiku song chok chilo ase nutin nang tum nang chuning ri lo nilhin penang chuning ri lo non ke wang ji election ke nang tum rat det tum dhon suri kontisera lo tum nang tum ingkung saiden pe menang ji la pe nang tum lang dun pe menang ji ni amuka hala pupure tan tum matha pe me pe nang tum lamang so election bang ke non du abang ke nang tum akjoy loplot pe dera nang tum ador ki sup pe gabhut nang tum nang ni chithe nai phan nang tum ke jog dia phan si nang ma chuning ri lo tame alang li Elvin Patora phana bang ke nang tum matha don pe minam alang li ko pi sonma lakini tum tame ko pi sining oi ma ke nang tum tame nang chinilo asi penini ke than lam ji do lang tani lam thi